Masha dushi mes. Shan, welkom na Fundashon Sinta Ros. Ta bo kas pa yega aki. Mi a keda kontentu mira bo kana drenta. Bai ami den mi ofisina kidanan bezig ku karchi ku spasopi, bezig ta organisá ku tur e kos aki. Sí, djadumingu nos tin un fundraising. Nos, wanneer bo ta mira, nos ta traha tur dia na nos sede. Tiki tiki ta bin kla, nos porch ta praktikamente kla. Awor ku nos tin un tuintje ku nos ke pone tegels, pone un tent, pone un afdakje. Bo ora ku e klientenan bin, nan por sinta trankil i nan open lucht, un tuintje ku poko flor, poko mata, pero tur e kos ta kosta sèn. Dus nos tin un fundraising ta bende sòpi djadumingu awor, anto pa nos rekoudá e fondo. No amo? Sí, e ta mustra di ta interesante. Voorverkoop ta bayendo tremendo. Nos ta hopi kontentu ku nos hendenan. Nos tin poko kliente tambe hopi dinámiko ku ta yuda masha bon mes. Nos tin nos manera nos bisa nos tin algu, nos tin nos hendenan vast ku ta bisa, ya, nos ta ei, nos tambe ta yuda. Ki dia, ki ora nan ta ei presente. Mi ta kere ku djadumingu awor lo bira un éksito rotundo. E ta un fundraising ku ta kuminsá for di shete or di mainta. Ta tin opshon pa voorverkoop, pero esei nos a yega te na un límite. Anto awor aki sí tin ke bini. Si bo por walk in, so nos ta keda invita tur hende walk in, eso ta dushi pa nos bini tambe kinanan, pa nan por mira e fundashon i nan mira kiko nos ta bezig kuné. Paso e fundraising ta pa organisá fondo pa nos klientenan, anto nos ke pa e hendenan mira kiko tur nos ta hasi pa nos klientenan. Ya, por tin asta un rondleiding chikitu si nan ta interesá. Nos kas ta hopi abrí tur dia. Anto pa mi bai bek riba e fundraising aparte di sopi, mi ke bisa ku tin algun arepa, repa bo tin ku yama e kos nan no, repa di pampuna, repa di aros, nos tin cupcakes tambe, cupcakes ros. Lief esnan aki. E sopi tambe ta ros? E sopi helaas ni tongo, ma bo entre nan ku nan por traha sopi rooi biet p'e bira ros, pero mi no haña nuende pa traha esei pa mi. Kalke dia, por ta next, next fundraising si.